Mejuah-juah jemaat Tuhan i sekitar wilayah pelayanan Klasis Medan Deli Tua. Seh paksana ka kita sermon bersama i bas paksa si enda, terkhusus sermon khotbah i bas minggu enda. Ope denga sibenaken sermon khotbahta i bas paksa si enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, bereken KesahNdu nampati kami i bas kami mencoba nggargari kataNdu, bereken kemampuan man kami guna menganalisa, meneliti, alu bage reh sikapna, reh tasakna kerina kari persikapen kami i bas ngelai Tuhan i bas khotbah minggu enda. Erkiteken Yesus. Amin. Invokasiota i bas minggu enda, kekelengen Tuhan, ibuat i bas Perbahanen Rasul 26 ayat 3. Iogeken kami man banta kerina. Perbahanen Rasul 26 ayat 3. Bagenda kata Tuhan. Terlebih-lebih megah kuakap sebab ietehndu kal alu payo adat istiadat kalak Jahudi ras persoalen-persoalenna. E maka kupindoken gelah megenggeng kam megiken aku. Ogen khotbah i bas minggu enda, ogen si pemena ibuat i bas 2 Raja-Raja 17, 2 Raja-Raja 17 kam pe banci isikapkenndu i bas inganndu sekalak-sekalak. 2 Raja-Raja 17 ayat 34 seh 41. Bagenda kata Tuhan. Adatna si ndekah e tetap denga idalankenna seh wari enda. La ia nembah man Tuhan janah la ikutkenna perentah-perentah si iberekenNa man kesusuren Jakup, si igelarina Israel. Tuhan enggo erpadan ras kalak Israel janah enggo iperentahkenNa, "Ola sembah dibata-dibata si deban, ola erjimpuh man bana, ola tami-tami ia, ola bereken persembahen man bana. Ikutkenlah Aku, Tuhan si maba kam ndarat i Mesir nari alu kuasa ras gegeh si mbelin. Arus maka kam nembah mungkuk man bangKu ras nehken persembahen man bangKu. Arus maka tetap ikutkenndu undang-undang ras perentah si Kusuratken man bandu. La banci isembahndu dibata-dibata si deban, janah la banci ilupakenndu perpadanenKu ras kam. Arus ikutkenndu Aku, Tuhan Dibatandu, Kupulahi kam i bas musuh-musuhndu nari." Tapi la ia nggit megikenca, janah tetap ngikutken adatna si ndekah. Dage isembahna nge Tuhan, tapi isembahna ka berhalana. Janah seh asa genduari pe bage denga perbahanen si nursurna. Bahan khotbahta ibuat i bas Galati 5 ayat 13 seh 16. Galatia 5 ayat 13 seh 16, bagenda kata Tuhan iogeken kami man banta. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-jemba kam guna sisampat-sampaten. Sabap kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu. Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, si karaten dingen si atahen kam, metengetlah. Adi la kam metenget, nandangi kernep me persadanndu e. Kekelengen Tuhan, temanta i bas minggu enda, e me kap keleng ate si njemba-njemba kam. Enda berkaitan ras minggu budaya i tengah-tengah gerejanta. Minggu enda bagi si ikataken kami ndai situhuna, e me kap minggu budaya i tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Minggu budaya mendapat dua jatah setiap tahun i bas kalender gerejanta. Si enda memberikan penanda man banta guna ngukuri bage pe ndalanken mulihi budayanta selaku kalak Karo. Bagi sieteh ras-ras maka gerejanta e me kap gereja suku i bas bingkai budaya Karo. Tampaknya kekelengen Tuhan enda nge si melandasi, si erbanca engkai maka dua kali minggu budaya setiap tahun lit i tengah-tengah kalender gerejanta GBKP. Nah, kekelengen Tuhan, ngerana kerna budaya, maka pengertian budaya sesungguhna sangat luas sekali. Banci sinen arah akar katana, banci ka sinen arah bagin si deban. Budaya situhuna labo terjeng adat istiadat, barang-barang tradisional, pakaian, bahasa, ras si debanna. E hanya salah sada dari sekian begitu banyaknya unsur budaya. Nah, kekelengen Tuhan, sekalak filsuf budaya si terkenal e me Kusumo Hamidjojo, i bas bukuna Filsafat Budaya ngataken budaya adalah tanggapan sekelompok manusia, entah itu individu, bage pe bersifat komunitas, untuk mengatasi krisisnya. Nah, pendapat si seri enda, si seri banci ka sitemuken, sijumpai i bas buku Kasdim Sihotang, Si kin ia pe sekalak filsuf budaya. Sihotang ngataken maka budaya e me respons manusia atas berbagai krisis-krisis i bas kegeluhenna. Alu pengertin si enda, banci sieteh bahwa kerina si ilakoken manusia, termasuk pe si enggo melembaga i bas adat istiadat, situhuna pe awalna ndube, e adalah upaya untuk menghadapi krisis, untuk menghadapi pergumulan. Arah pengertin enda sieteh maka budaya labo pernah stagnan, tidak mungkin stagnan. Engkai erkite-kiteken kerina pasti berkembang, erkiteken pergumulan bage pe peradaban manusia pe berkembang. Alu bage, kita harus ingat dan harus selalu melihat bahwa budaya enda pe bersifat dinamis, selalu bergerak. Pemahaman si enda ka me kekelengen Tuhan si pake guna ngoge teks ogenta bage pe bahan khotbahta i bas Minggu Budaya enda. Lit piga-piga hal si penting i jenda. Si pertama, mari sinen bahwa teks Galati situhuna berbicara tentang masalah primordial. Surat Galati e me salah sada surat Paulus si paling unik di antara surat-suratna si deban. Surat enda la memakai salam si panjang lebar bagi surat-suratna si deban. Kenca adi sioge kenca ibuka Paulus suratna, Paulus langsung mengecam perpulungen Galati alu keras. "Mamang kel ateku," nina Paulus i bas pasal 1 ayat 6. Bahkan bahasa-bahasa si ipake Paulus pe i bas surat enda sangat kasar sekali situhuna. Piga-piga kali Paulus ngataken maka kalak Galati bodoh, bahkan beberapa kali singgungna ka masalah seri ras rubia-rubia ras si debanna. Kai masalahna situhuna sehingga Paulus begitu kerasnya menegur kalak enda? Titik persoalanna situhuna lit i bas masalah sunat atau tidak bersunat. Sebelum Paulus nadingken Galati, situhuna enggo tangkas ituriken Paulus, itekanken Paulus, maka si terpenting e me erkiniteken man Kristus. Sunat e me penanda hukum Taurat secara lahiriah, si kin enda hanya berlaku man kalak Jahudi saja. Erkiteken si e maka sunat pe terdauhen berarti melibatkan diri kembali pada tuntutan Taurat. Melibatkan diri pada tuntutan Taurat, maka situhuna enda seri katana ras memperhambakan kembali diri pada Taurat. Padahal kiniteken man Kristus, kiniteken man Kristus enggo membebasken kerina umat i bas belenggu kai nari pe, termasuk pe Taurat. Enda banci sioge ras sibandingken i bas pasal 5 ayat 3 seh 4. E maka sangat disayangkan kekelengen Tuhan kenca Paulus nadingken Galati, mis berbalik kalak enda ndai kerinana ku bas kebiasaanna si ndekah, e me praktik sunat. Sunat man kalak Jahudi labo terjeng penanda lahiriah saja ngenca, ada bagian tertentu i bas kula e ipotong, tapi ianggapna sebagai salah sada syarat utama nehken keselamaten, ndatken keselamaten. I jenda me letak kesalahen pengangkan kalak enda tentang adat sunat e. Ia merasa lenga lengkap, lenga kuh karya keselamaten Kristus e adi lenga isunatken. Dan ini letak kesalahenna. Adi bage, tentu pemahamen si enda enggo situhuna ncedai, mencederai konsep keselamaten bagi si ituriken Paulus ndube, bahwa kita iselamatken erkiteken kinitekenta man Kristus. Permasalahan si deban situhuna kekelengen Tuhan labo hanya masalah si e saja. Dengan menekankan sunat, maka kalak enda pe enggo situhuna memaksakan budayana man kalak labo Jahudi. Secara sosial, enda pe banci mpeturah perubaten di antara sesama perpulungen i bas paksa si e. Maka man kalak si labo Jahudi, khususna kalak Junani, sunat e me tanda pelecehan, bentuk perendahan diri situhuna. E maka secara kiniteken, adi ukur-ukuri situhuna sunat enda ndai, praktek sunat enda ndai enggo ncedai konsep keselamaten si iajarken Paulus, ras secara sosial enda banci mpeturah perubaten di antara kalangan perpulungen. Kebebasen e me isu si penting si iusulken Paulus, iangkatken Paulus guna mengoreksi pemahamen kalak enda ndai si keliru. Kebebasen si imaksudken i jenda e me kemerdekaan dari tuntutan Taurat, labo nggeluh rate-ate. Kebebasen maksudna ndai i jenda lanai mbiar nandangi pelanggaran tuntutan Taurat si selama enda mengekang. Mulai kin pasal 3 nari, Paulus selalu ngangkat isu bebas, kalak bebas, kalak si merdeka. Tujunna situhuna menolong, mendorong kalak enda untuk memahami bahwa kiniteken man Kristus me si utamana. Adat i bas bungkusen sunat enda ndai bukan yang terutama, bukan yang paling utama. Kebebasen e palasna e me kiniteken man Kristus. Nah, penanda kebebasen enda kai? Kebebasen enda penandana e maka nggeluh i bas keleng ate, si njemba-jemban i bas keleng ate, nina ndai Paulus. Keleng ate e jadi pusat inti si harus memang ilakoken kalak enda. Lebih dari kerina kepatuhenna nandangi Taurat. Alu bage adi nggeluh ia i bas keleng ate, maka situhuna pe ia enggo ndalanken kerina hukum Taurat. Ia enggo ndalanken hukum Kristus. Arah bagin enda Paulus mendorong kalak enda untuk membedakan keutamaan keselamatan i bas Kristus ras adat budaya si idalanken kalak enda ia dengan sangat saklek. Ula sempat yang utama e jadi nomor sekian. Ula sempat yang prinsip enda ndai digantikan oleh hal yang tidak terlalu prinsip, e mekap sunat. Si peduaken e mekap kiniteken e teridah arah keleng ate sebagai wujud ndalanken hukum Taurat. Si peduaken e mekap kerna ogenta ndai, bangsa-bangsa penghuni Samaria i bas masa pembuangen. Secara khusus, bagin enda situhuna kekelengen Tuhan memperlihatkan nasib kuta Samaria kenca pembuangen ku Asur. Raja Asur memiliki strategi yang cukup jitu untuk mencabut kalak Samaria dari akar-akarna. Kenca kalak Samaria icaplok ibuang ku Asur, maka kuta-kuta Samaria iisi alu kalak Babilon, kalak Kuta, kalak Iwa, kalak Hamat, ras Saparwaim nina. Nah, realitas enda, cerita enda pe menolong kita memahami engkai maka situhuna kalak Jahudi benar-benar melihat dungna kalak Samaria bukan lagi murni umat Allah. Erkiteken si enda ndai, erkiteken pada zaman pembuangen enda ndai, kuta Samaria enda ndai lanai bo dihuni sepenuhna oleh orang Samaria. Kejadin enda, sada hal si menarik i bas kejadin enda mekap, sanga kalak enda ndai kerina bangsa-bangsa enda ndai ngiani kuta-kuta i kota Samaria enda ndai, isuruh Tuhan singa ku tengah-tengah kalak e, ras ikataken lit piga-piga kalak enda ndai ijerengemna. Kejadin enda tampaknya sangat menghebohkan. E maka ilaporken me kejadin enda ku Asur. Erkite-kiteken pemahaman kalak enda, enda erkiteken rawa dibata ntah pe tuhan setempat, bage kira-kira. E maka guna mengatasi solusi enda Raja Asur mengutus, menugaskan imam si enggo ibuang ku Asur ndai gelah ngajarken kiniteken man Jahwe, gelah kerina kalak Samaria erlajar kerna Yahwe, dan dalam artian si deban, lanai lit jadi korban erkiteken singa enda ndai. Anem bage gia kekelengen Tuhan, ternyata bimbingen ras kehadiren umat, kehadiren imam si sengaja iutus i Asur nari ndai tidak membawa pengaruh apa-apa bagi kegeluhen umat enda ndai. Ikataken i bas perikop enda ndai nuriken dengan jelas maka tiap-tiap kuta tetap erbahan gana-ganana. Enggo pe ndai iutus imam dari Asur, tetap nge kalak enda erbahan gana-ganana. Bage pe iangkatna ka imam i bas erbage-bage jelma nari, sementara peraturan keimaman i bas kalak Jahudi harus dari keturunan Lewi. Me bage ia. Nah, jadi enda situhuna kekejian i mata Tuhan. E maka perikop ogenta enda ndai situhuna adi sioge dua kali ia ngangkat maka adatna si ndekah tetap ilakokenna. Nah, ayat 34 ras 41. Kehadiran imam ternyata labo membawa perubahan si sangat signifikan erkiteken adatna si ndekah tetap idalankenna. Nah, kekelengen Tuhan adi siperdiateken maka kedua natsah enda ndai memiliki kemiripan, subuk i bas 2 Raja-Raja ndai bage pe Galati ndai. Adat si ndekah ternyata memiliki pengaruh yang amat dalam man umat i bas kesetiaanna nandangi kiniteken si mbaru. Kalak Samaria la ngasup fokus man Jahwe erkiteken masih mempertahankan adatna si ndekah. Kalak Galati terpecah dingen pe ceda kinitekenna erkiteken adat sunat. Proses ras internalisasi kiniteken si mbaru sulit berkembang erkiteken adat si ndekah ianggap lebih utama. Alu nggelem adat si ndekah tanpa melihat adanya perubahan yang baru yang harus dia pertimbangkan, maka situhuna lenga bo bebas. Kebebasen e me ulih kiniteken si teridah arah kekelengen. Maka lit piga-piga hal si ate kami ituriken kami sebagai pengkenaina man banta. Si pertama e mekap, mari kita membaca dan menimbang mana yang paling utama. Kiniteken ras budaya e me dua identitasta menyatu i bas diri kita kalak Karo. Si pertama, e me kap kita kalak Kristen, si peduaken kita kalak Karo. Nah, namun kedua identitas enda ndai kadang tarik-menarik, bahkan saling kadang-kadang ingin tampil mana yang paling mendominasi, mana yang lebih utama. Nah, kekelengen Tuhan ternyata lit i bas penelitian sekalak pendetanta, ia menemukan ternyata jemaat GBKP hampir 70% belum bisa membedakan antara kiniteken ras budaya. Budaya kerap menjadi faktor penentu bahkan yang utama i gereja, bukan lagi kiniteken. Dogma, ajaran kerap menjadi poin kesekian yang lebih utama asangken budaya. Realitas enda kerap melahirkan konflik yang tidak berujung susah. Persoalan kiniteken dilihat sebagai persoalan budaya. Disiplin gereja, tata gereja dilihat sebagai relasi adat. Alu bage, kekelengen Tuhan, keadaan enda situhuna lit permiripna ras keadaan i Galati. Si susah membedakan antara aturan sunat ras kiniteken man Kristus. Susah membedakan tingkat keutamaan, susah melihat tingkat prioritas. Sulit melihat bahwa kiniteken man Kristus cukup menjadi jalan keselamatan. Sunat hanyalah tanda lahiriah bagi peradaten kalak Jahudi. Alu bage, man banta pe kerina genduari kekelengen Tuhan, kita perlu hati-hati. Ula sempat kekaroanta enda terus bersitegang ras kinitekenta kalak Kristen. Kita harus rela mengatakan mana yang utama dan mana yang harus bisa kita terima sebagai adat. Namun identitas kekaroanta perlu ka si inget enda banci menolong kita, nampati kita ndalanken keleng ate bagi si iperintahken Kristus. Si peduaken, kiniteken ras kekelengen. Paulus memberi penekanan i bas kiniteken si membebasken i bas tuntuten Taurat nari. Kebebasen e harus bermuara ku bas kekelengen si memang e jadi undang-undang, pusat undang-undang. Kebebasen ulihna e me kiniteken. Alu bage praktik adat si ilakoken kita sebagai kalak Karo i bas bingkai si enda ndai kerina harusnya melahirkan kekelengen sapih-sapih kita. Perlakuanta, praktikta terhadap adat Karo lanai bo hanya terjeng kebiaren pada sanksi sosial atau religius bagi si nai, tapi erkite-kiteken arah adat enda banci sidalanken sipenuhi kekelengen ni Kristus. Ndahi lakon, erban lakon, erbahan praktik-praktik adat lanai bo erkiteken sanksi sosial, tapi erkiteken arah ngelakoken si enda kerinana kita ngelakoken kekelengen. Kita enggo bebas i bas belenggu si e nari kerinana. Kita ndalanken praktek-praktek adat kai pe kerinana dalam rangka ndalanken kekelengen. E maka penungkunenna si peteluken, e maka uga budaya Karo i bas masa pandemi enda. Jadi uga praktik budaya ras adat istiadatta i bas masa-masa pandemi enda. Masih layakkah kita ikataken kalak si beradat adi kerina berubah erkiteken aturen-aturen pemerintah guna njagai kesehatan? Mari kita melirik kembali kai si ikataken ahli filsafat budaya ndai, bahwa budaya ningen e selalu terkait ras konteks bage pe krisis si hadapi masyarakat. Gundari krisis terbesarta e maka paparan COVID-19. Maka adi i bas wari enda kita hanya bisa hadir lewat toto, lewat salam mejuah-juah arah aplikasi Zoom, Facebook, WhatsApp, i bas wari-wari sukacita bage pe kepiceten teman-temanta, labo e nandaken kita la berbudaya nari. Enda perubahan budaya i bas kedinamisan hidup bage pe krisis si adapi kita genduari enda. Isolasi mandiri, hand sanitizers, masker, rapid test, swab, PCR, e me gundari budaya si paling dekat ras kita. Adi masa-masa pandemi enda enggo kari dung, maka caranta nggeluh, caranta berelasi, caranta erdahin, caranta sekolah, caranta erlakon, pe pasti berubah ka nge pagi. Sebab harus siinget maka medan tempur virus e lit i bas pulanta. Maka harus siinget pe terdauhen, jagai kesehatan berarti juga njalanken kekelengen si ibereken Tuhan man banta. Kita pe pasti akan memikirken kembali uga bentuk budayanta kenca kari COVID-19 enda enggo terlewati kita kerinana. Tuhan si masu-masu kita kerina, Tuhan si masu-masu persikapenta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, pasu-pasu kerina persikapen kami. Pasu-pasu kerina si iupayaken kami guna kelancaren kerina pelayanen kami sepanjang minggu enda. Enda toto kami, Tuhan, erkiteken Yesus. Amin. Mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, termasuk pe jemaat Tuhan si ras-ras menyaksiken channel YouTube Klasis Medan Deli Tua enda. Pengharapan kami kita tetap sehat-sehat, ras mejuah-juah mentasi wari-warinta. Tuhan si masu-masu kita. Salam sehat, salam mejuah-juah man banta.